Hayırlı kis, hürmetli okutuvchilar, tarbiyasilar, o'quvchilar ham qonaqlar. Hayırlı kis, güzellerden güzel, yollardan hılıl, natlı, yakınlı, gimnaziya kızları. Bizni bundagida o'sha zalda guruhiga besh shartmi. Yallar yetdi. Ko'ngil qanatlanib, yelpividan yurak qo'zg'ala. Yaldan nazar alıp seske attı, yazdı bidep her kız bala. Ağındırıp yazlar gitti. Bütün dünya seskege kumile, koyaştan nurların sese, yürekten ıgırak çibe. Anlanım. Yaz yetkez gimnaziyala tradisyon, hılqay konkursu o'tkazgele vaqt da yeter. Aytuğan, aytali, neden bularga beş başkurt hılqayı? Minense, бүгінгі башқұрт хылуқайы заман сала, шуық вақытта тыйна, сая болырға тиеш. Іскі матурлығы, рухи байлығы менен, һәм алсақлығы менен арбарға тиеш. Һәм ең мөһиме, өз тілін, халқының ғұрып ғадетін білірге тиеш. Ондай қыздар yollarıma girip kaşık bulamıyken? Әнеңе күттірірге, бұнау қыздар, сәхнеге güzellerden güzel hılуқайдарыбызды сақырабыз. Рахим етігіз. Сәхне түрі бүгін ердімізі. Birinci номер İldoğlu'da Gülüye. İkinci номер Şekidinova Regina. Üçüncü номер Bikmorzina Nazgül. Dördüncü номер Muratova Azalya. Beşinci номер Biktaşova Aylida. Altıncı номер Rusyanova İzla. Yedinci номер Dimerova Nazgül. Şulaydır gimnaziya hılуқайы konkursu asık dep ilan etile. Jüri ағзалары менен tanıştırıp öteyik. Ilmi ameli işleri boyunca direktor orunbasarı Mahadiyeva Reyla Halfettin kızı. Bizden koreograf Saltanat Halk Beyudari ansambli yeteksihi Fenuze Majid kızı. Sosyal hizmet slujba a'zası Kindik KVN komandası yeteksihi Umarov Dim İlşatoğlu. Gimnaziya internatımızın temli aşlar pişiruvchi поварыбыз yaş kulinar to'ngaragi yetakchisi Gabitova Zulfiya apay. Tarbiyaviy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari Hilalova Marina Mashallah qizi. Birinchi sınavımız hılık kızlar bilen tanışık. Birinchi sözde İlbolova Gülüye'ge birey. Sığışıp soraştık ona. Ey hız kızlar, abay bul. İtembet sigen avuldan bulan Gülüye İlbol. Bir hilketip beyimin yerlarga yaratam. Saya hem şayan bulanga dünyaga yem daratam. Her işkele ülgüremin. Okul, uluş, ya yarış. Biltelerinin en üstünün kuyurgağına tırış. Tulkınlanıp sabırgına ümitler bağlap kalam. Hizden alkışlar kütüp kuyaştay balkıp duram. Rahmet Gülüye. Şekidinova Regina. Мен Şekidinova Regina bulam. Men 1998 yılda 19 mayında Baymaq rayonunun Oktyabr avulunda tug'anman. Men yer tыңlarga, bişirirge, beylerge, sigirge yaratam. Hem boş kalan yaqtaşlarım etmegeninde Baymağım bayağım dip. Çünkü Baymaq rayonu bek kullarga, ilgalarga, ormanlarga bek bay. Şunun üçün men
Үземнең Баймак районын бик горурлыйм һәм озын күңелдән ярдым. Рәхмәт. Афарин Регина. Бикташева Аилиданы тыңлайык. Бикмурзина Надгүл. Шылтыратып қарахат, алмай. Кім эшләргә икән? Доктор Ватсоннан Шерлок Холмска сайты әйе шылтыратып. Кем ул? Нинди хәбәр ул? Таныстырып. Нафлы дигәндән алда. Баймак районының бар гүзәллеген йыган төпле, күлүндән сылтырап тапкан шишмәләр бар. Каждые 7 секунд сказать. Ул теге нечкә билле кайын кеүек, күзләре бешкән муелды, кара бишкән муел кеүек, куе кашлы, башсая башкорт кызы түгелме? Әйе, так шуңа кайдан булды? Мин уга яңа гына шунда урынымды биргәйнем. 4нче сәгатьтә үсенче ярында утыра идем. Надгүл, ким монда? На фото проектора не стоял, слайды же прикрывал. Это Элеонора. Да? Да, другая. Скажи. Мин башкорт кызы, үз халкымдың көмеш кышы. Бер яңа руынан буламын. Халкымдың горурлыгына, Нажимай. илемдең матурлыгына, телемдең байлыгына хокланып яшәгән кызмын. Туып үткән ягым Ирәндек буенда урнашкан Баймак районы Ахмәр авылы. 1997 елда ата-әсәемнең мөхәббәт җимеше булып дөньяга килгәнмен. Туып үткән авылымда 6нчы класста укып беткәч, Сибай гимназия интернатына 7нче класска килдем. Чөнки бында уку миңа төрле яклап үтәргә ярдәм итә. Камиллыктың юктыр сиктәре дип, һәр тауыр таңга шатланып, рухи иминлеккә, рухи эркинлеккә омтылып, илемә кирәкле кеше булып яшәргә теләйм. Хәзер Моратова Азалияны сатырайм. Девчонка. Хәерле көн барыгызга, малайлар һәм кызларга. Татлыбайдың халыгы мин, исемем Азалия. 7 буынымды беләм, мурат булган кататайым. Тырышкан муратына ирешкән дигән тормыш максатын алдым. Исемем минем Гөлсәскә, зур кеше булырмын киләсәктә. Гимназиямды данлап, балкырмын мин бер сакта. Табигатьнең һәр сәскәһен хаклайык әйдә дуслар. Тик шунда гына безгә киләсәккә өмет бар. Әй һылыу матур кызлар, хынатмагыз бәйгелә, көлә сүзле, матур күзле булып калыгыз гелдә. Рахмәт, Азалия.
Бикташева Әйлиданы тыңлайык. Һеҙҙе йылғала йөҙгән, аҡҡоштай һылыу, тау сыбығындай һуңлы буйлы, айдай нурлы йөҙлө, Баймаҡ районы Һаҡмар ауылы ҡыҙы Әйлида Бикташева сәләмләй. Бикташевтарҙың 3 балалы ғаиләһендә иң өлкәне көтөп алынғаны ул. Бала саҡтан ул йыр-моңға ғашиҡ, эшкә егәрле, ата-әсәһенең ғорурлығы, туғандарының ҡыуанысы булып буй еткерә ул. Әлеге ваҡытта Әйлида Сибай гимназия интернатында 10-нчы синыфта уҡып йөрөй. Киләсәккә яҡты уйҙар, ҙур пландар менән йәшәй ул. Ә иң ҙур хыялы иһә табип булыу, кешеләрҙең сәләмәтлеген ҡайғыртыу, уларға тик изгелек нурҙары таратыу. Уның мөһим бурыстарының береһе. Достар, әйҙәгеҙ әле Әйлиданың ҡуйған маҡсаттарының тормошҡа ашыуын һәм бөгөнгө конкурста еңеүен көслө алҡыштарға күмәйек. Ҙур рәхмәт, Әйлида. Рыҫьянова Әзиләне саҡырайыҡ. Борон замандардан башҡорт һылыуҙары күңелдәрен һалған бейеүгә. Бына бөгөн беҙҙең Айзиләбеҙ күбәләктәй елтә бейеүҙә. Алтын япраҡтарын ҡайын тулған мәлдә Рыҫьяновтар ғаиләһендә дәхел килә. Өсөнсөһө булып был ғаиләгә Айзиләбеҙ шатлыҡ килтерә. Үҙе бейей, үҙе йырлай, үҙе һүрәт төшөрә. Оҫта ҡуллы алсаҡ ҡыҙ бик күп һөнәрҙәр белә. Хыялы мәктәпте уңышлы уҡып бөтөү һәм артабан белемде өфөлә дауам итеү. Маҡсаты табип булып кешеләрҙе дауалау, тик изге эштәр эшләп, яманлыҡтан аралау. Һәр тыуған көнгә шатланып йәшәй беҙҙең Айзилә. Оҙаҡ йәшә, гел йылмай, көл, бәхетле тормош һиңә. Хәҙер Тимерова Наҙгөлдө тыңлап үтәйек.